A ni wula bilichinnima yi ku wumda wula m-bɔŋɔ ka n ku kana nti ku puhiri m mabiligu zaasa yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn yɛla amaa pɔi ka n yɛn yɛla li n na mi pun yɛla a ni yɛn wum shɛm ŋɔ to amaa sali nyɛla tamla n yɛn labimi teega ka naan kpuɣi a kana lala yɛtɔɣa maa puuni ka a ti nya li viɛnyɛla n kuli galim chaŋ ti kpe di puuni a ku nya li ni bɔri li shɛm maa. N nam yɛli ya daa ti niŋ daliri ka ti mini n yab kuli ʒiya ka di yaa niŋ ka saa niŋ ka ti be zɔŋ ti kɔŋko. M mi na mini pun yɛla ya n yab daa zooya pam ka o yɛri ti la yɛtɔɣa luɣa ayi ka o daa yɛri ti. Di daa ti niŋ ka saa niŋ asiba ka ti zaa laɣim be zɔŋ ni. Yili shɛli nira ku lan tooi yi saa maa ni ni o kana yi sani yaha. Di zuɣu o ni bɔri fiila kam o yɛn di ya so bi yɛn chirisi ya. Ni di daa ti niŋ daliri ka yi chaŋ puuni nti kɔna ka ti ʒini tia gbunni di bindirigu, yi noli n-lan bala. N yabiri a yɛli ti mi ni ʒiɛman shɛli n-daa kana ka bidibisi daa beni ka daa mali kparibu kɔra. Ti ni boli li daa kpariba di daa beni Dagbaŋ kurili. Ti yi ŋɔ daa dirila tiŋ yaaka zaŋ nyɛ ti da dirili to ti yɛn gbaala kpari shɛli n-zaŋ zali daadali maa ka ti kɔhiri li. To ni daadali maa di bi chani yidan puuni din ka a gba yɛn zaŋ chaŋ kparibu maa. Di yi ti gili tuugi a gbana a yi zaŋ chaŋ ti daagi a yiŋ yidana o nini ni tiɣi o bi puhi ka paɣi amaa o ku lahi galima. Dun lala ʒiɛmani na daa benimi ka miisim ti kana kamani miisim ŋɔ ni kana saha ŋɔ shɛm ŋɔ ka ŋun nyɛ lala kparibu ŋɔ maa zaa kpɛma ka o ti boli ba ni bɛ malila kuntabubu Dagbamba yi ti yɛli ni kuntabubu shaawara gbaabu ni zaɣ bɔbili ti yɛn laɣimmi na ti gbaai shaawara ka ŋunbɔŋɔ zaŋ o hankali na ka ŋunbɔŋɔ zaŋ o dina ka ŋunbɔŋɔ zaŋ o dina ka ti laɣim laɣim li nti yihi din simsi nti zaŋ ku bukaata n-zaŋ ku. Di zuɣu a ni tooi nya ka bɛ yɛn ni kunta ka bɛ yɛn bu ka so yɛn ni kuli ni bɛ ti yɛn mali kuli ka yɛn ʒini gbaari shaawara ka di kɔŋko binshɛɣukam din yɛn niŋ ka di nyɛla ninvuɣ bɔbili hankali ka di bɔra ka yi yɛn laɣim ʒini n-gbaai li kunta ka yi yɛn bu maa. Ni o daa laɣim ba mi yɛli ba, Saha ŋɔ biɛhigu bi lahi viɛla, to di zuɣu kpaŋmiya yi maŋa di yi ku lahi niŋ ka so kparibu dali paai yaandi nyin di yi bɔri ni a dari amaŋ yaɣi, a yi kuli nya binshɛɣukam zaa nyin zaŋ kana ka ti zaa ti niŋ biɛlabiɛla bahi ti noli ni ka ko ka yiɣisi ti dɔni biɛhigu maa di bi lahi mahi zo. O ni daa yɛli li ka bɛ zaa saɣi ni bɛ wumya, ka yiɣisi bayan o yɛtɔɣa ŋɔ nyaaŋa ni bɛ ni daa yɛn tuui chaŋ so puuni maa, bɛ ni daa paai puma nti gbani asiba, di daa bi tooi biɛla ka o yɛli ni bɛ miri n-tia gbunni na, ka bɛ chaŋ ka bɛ ti kuli kɔɣi bihim ŋɔ n-kuli pali bini ka bɛ laɣim na nti nyu bihim maa hali nti guui zali tia maa gbuni. Ni ka chaŋ ti kɔra, di bi tooi biɛla ka o yɛli ni bɛ miri tia gbuni ka bɛ chaŋ ka o kuli chaŋ paɣiba duɣi shinkaafa m-pali ŋmana nti yɛrigi tia gbuni ka bɛ di hali nti chɛ shinkaafa ŋɔ zaŋ zali ka di niŋ bɛ pam lahaʒibisi ah! Ka wula ka zaɣila ti niŋ shɛm maa? Hali Zaɣili ni yi na bi yɛli ŋɔ gba, ti na ʒini chaŋ so kpariba ti di ŋ-ŋɔ. Din daa nyɛ din niŋ ba muɣisigu, ashee lala ka di niŋ bɛ kpɛm maa gba muɣisigu, ka bɛ ti ko n-naai ka yɛn kuli. Dini n-nyɛ kpɛm maa laɣim ba ka bɔh o, Ah! Zaɣila, n daa yɛli ya, biɛhigu maa bi lan viɛla. Di zuɣu so di lan muɣis o maŋa ni o duɣi bindirigu ŋ-ŋɔ maa, di yi ku lan kana, a yi ku yuli gbaai biɛla ka a zaŋ na. Asibaasi maa chɛmi ka bɛ zaŋ bihi na ti yuli ma hali ti chɛ li zali ka a lan chaŋ bɛ zaŋ shinkaafa na din ka ti lan ŋubi ka guui zali maa boli chɛ ka a niŋ lala ni din daa nyɛ o yɛli bi kpɛm maa yaa ni o bi suhiri Naawuni ni ninchɔɣintali ti yɛn pili ka pilila o zuɣu O bi bɔra ni ninchɔɣintali ti yɛn pili ka di nyɛla o zuɣu ni ka di yɛn piligi di zuɣu ka o niŋ shɛm maa o jɛn lala ninchɔɣintali maa di ti nyɛla o zuɣu ka di daa pili di zuɣu n yabiri a yɛri ti mi ti kpaŋ ti maŋa di zuɣu ni ayi biɛhigu kam puuni a ni bɛ m miri ka a chaŋ biɛhigu maa di nyaanla bo ka di ti nyɛla nyin zuɣu ni ka di yɛn piligi. A gba kpaŋmi a maŋa. To di zuɣu ka n gba ku yɛn zaŋ kpɛŋ ŋɔ ka kpahi neegi m bi pali taba. N neerila m maŋ ka neeri ya yaandi chɛli ka ti yiɣisi zani biɛhigu puuni m-bo liɣiri ka chɛ kɔri chɔɣima ka Dagbamba halli ka ti mali maa. Dagban daa bi suhira. Dagban daa zɔrila vi, Dagban daa bi zɔri dabiɛm. Ʒiɛmani ŋɔ ka a yɛn nya nachimbila ka o kuli mali alaafee viɛnyɛliŋga ka chani suhira, bɔzuɣu? M ba pira tia maa, wahu ku tooi vuli o kpee niŋ kpam. Ka daa tɛhila a ni tooi suhi ŋɔ maa ka di zaŋ ti a arizichi biɛhigu ni. Bɔhimbu tuma. A bi mini Dagbamba ka bɛ daa zini ni mɔŋ puli dayuli maa. A yɛn nyɛla so o na bi yaɣi tuma bɔhimbu ka chani ginda n-suhira. A yɛn nyɛla so o bɔri ni binsuŋ kam zaa yimina ka o gba mali li ka bi niŋdi binshɛɣu. Dagbamba daa pa vinnyaɣinima. A daa chaŋ luɣ shɛli polo ka Dagbani zaɣ yino ti gabi niriba ni ka bɛ tumdi tuma, o kpaŋmaŋ maa ka a ti yɛn zaŋ zilisi ni Dagbani m-bala.